nkag los ntawm no saib. Los ntawm no mas ntawm no kuv sim qhia cai rau koj saib. Koj tiag ne, no koj tiv tiag los? Sim nkag los saib, nkag los saib, kuv ua kom koj tuag kiag ne. Nkag los mas. Nkag los koj tsis tiv ne kuv tsis kav tom koj los. Koj tuag los koj tig ntsej muag nab ntawd na. Tom saib, koj sim tom kuv tus ko tw saib. Koj xav tias kuv tsis kav tom los? Ua, tsuag tsuag los ntawm no, los ntawm no, tsuag tsuag na. Los ntawm no kuv nyob ntawm no na. Koj tus ntsej muag nab na. Tom saib. Koj sim tom kuv saib ntsej muag aub. Koj tus nab koj tiv tiag los? Tsuag los ntawm no saib, los ntawm no saib. Ua rau pliag na. Tom saib, koj sim tom kuv saib. Koj los saib ntsej muag aub, ntsej muag nab ntawm no koj heev tiag. Kuv tom kiag koj ntawm no koj ua tau cai rau kuv. Koj sim los ntawm kuv lub qhov ncauj no saib, los saib. Koj xav tias ntawd tsis kav tom koj los? Koj tus ko tw no me dhau lawm. Ua ntsej muag aub, ua ntsej muag aub ntawm koj heev tiag, koj sim los ntawm kuv lub qhov ncauj no mas. Tsuag mas, los mas, los mas, koj tsis pom kuv tus nplaig no los? Heev tiag, nkag los, nkag los, tsuag mas. Ua niam tom tom nab no ces nws yuav keej no ne, kuv xav tom nws tab sis kuv ntshai tias nws muab kuv tom thiab. Ua ntsej muag aub ntawm no ntshai kuv kawg. Tsuag mas, koj tsis tsuag kuv mus na ntsej muag aub na. Kuv mus ntawm no, kuv tsis xav tom koj tab sis kuv xav muab koj tom tuag xwb. Ntsej muag aub ntawm koj heev niam los tom kuv mas, tsuag mas, tsuag mas ntsej muag aub. Ntsej muag nab ntawm koj xav tias ntshai koj muaj twj koj cuav kuv no los? Cia zaum no kuv cia koj yeej ib zaum na. Ntsej muag nab ntawm no keej tshaj plaws yuav tau mus kawm txuj ci los ntawm ib tug xib fwb twg thiaj tom tau. Koj tsis tom ces kuv